Ngiyalibingelela bazalwane namhlanje. Ngibonga uNkulunkulu ilanga eliqakathekileyo, ilanga lokuthandaza, ilanga lokudumisa, ilanga lokusiliswa. Namhla sizabala uJeremiah uchapter 17 iverse ingu-14. IBhayibhili lithi ngisilisa Nkosi njalo ngizasila, ngisindisa njalo ngizasindiswa. Ngoba uyindumiso yami. Sifuna ukuthandaza sithandazela iZimbabwe ukuthi uNkulunkulu asisilise, asithandazeleni. Nkosi yamakhosi, wena ungumsindisi wethu weZimbabwe. Namhlanje siletha iZimbabwe phambi kobuso bakho Nkosi yami. Sithi sisilise Nkosi yami, silisa umhlabathi weZimbabwe, silisa ilizwe lethu Nkosi yami, silisa amanzi ethu. Silisa imphefumulo zethu njengabantwana bakho beZimbabwe ngegama likaJesu. Baba siyathandaza imizimba yethu ilomkhuhlane, imizimba yethu iyagula. Baba lamhlanje siyathandaza ukuthi silisa imizimba Nkulunkulu wami. Silisa usikhuphe izifo zonke esemzimbeni. Khupha Nkosi yami ukubhubha komzimba, ukubhubha Nkosi yami kwama organs emzimba. uNkulunkulu khupha emzimbeni amakhensa ngegama likaJesu. Silisa Nkosi yami eZimbabwe akulamanzi kwezinye indawo Nkosi yami womile. Silisa imvula, silisa amanzi, silisa ama-rivers Nkulunkulu wami ngegama likaJesu. Silisa Nkosi yamakhosi umhlabathi ukuthi ube lezivuno ngegama likaJesu. Baba siyakhuluma kuZimbabwe sithi Zimbabwe sila ngoba wena uthandiwe, sila kuZimbabwe ngoba usindisiwe ngegama likaJesu. Baba sithi umhlabathi weZimbabwe Nkosi yamakhosi ube ngumhlabathi oyenelisayo ukuyamukela imbewu, ukuyamukela inhlanyelo, ube ngumhlabathi oletha inhlanyelo kumbe aletha izivuno eziningi ngegama likaJesu. Nkulunkulu wami wena ophezulu, siyaphula imimoya yokuswela, imimoya ye-barrenness, imoya ye-fruitfulness. Lapho Nkosi yami esebenza khona singatholi lutho Nkosi yami, sithi silisa izandla zethu, izandla zethu zibambe into ezikhanyayo, zibambe izinto eziqinileyo, zibambe izinto Nkosi yami ezilokuphefumula, ezilokuphila ngegama likaJesu. Silisa Nkosi yami economy wethu iyagula. Silisa economy kube lempilo, phefumulula phezu kwe-economy kube lompilo, abantu bengadubeki, abantu bethole ukwenza, bethole Nkosi yami lapho abazancediseka khona, bezuze imali yokunceda abantu ababo lemuli zabo ngegama likaJesu. Silisa ubukhokheli bethu Nkulunkulu wami, ngoba nxa sikhokhela lapha eZimbabwe siyabona into ezinengi, imali lonotho Nkulunkulu wami awumanga kuhle. Siyabona Nkosi yami izikolo lezibhedlela kufunakala izimali, emulini kufunakala izimali. Baba sithi silisa Nkosi yami bokhokheli bethu, bekhokhele ngendlela yakho, bekhokhele Nkosi yami bekhokhelwa ngumoya ongcwele, bekhokhelwa yilizwi lakho, bekhokhela inhliziyo yakho ngegama likaJesu. Baba Nkosi yamakhosi sithi ubukhokheli bakho bukhanye kulindawo ube ngobusayo. Sisilise Nkosi yami, silisa Nkosi yami. Silisa Nkosi yami impilo zethu, silisa nguwe Nkulunkulu wami okhulumayo, ube nguwe Nkulunkulu wami obusayo. Baba Nkosi yamakhosi, lapho esihambe khona kwangena isifo, kwangena ukufa, kwangena Nkosi yami ukubhubha kwezinto. Sikhuluma ukusila ebantwaneni bethu, abasile emphefumulweni zabo Nkosi yami, kube lomphefumulo kaJesu Kristu phakathi lawabo. Omama kabasile bebe ngabantu abasindisiweyo, akube lensindiso eZimbabwe, umhlabathi wethu usindiswe, amanzi ethu esindiswe, amabandla ethu esindiswe ngegama likaJesu. Baba lamhlanje ekuseni siyabonga ukuthi wena awutshintsha, awuguquki. Izwi lakho libhaliwe ezulwini njalo izwi lakho linguyebo lo amen. Sithi Nkosi yami akube njalo, iZimbabwe kayisile, ukukhokhela busile, abantwana basile, ogogo labokhulu kabasile emzimbeni lasemphefumulweni. Okhulu labogogo Nkosi yami lapha athi sebelahla ithemba, lapha balokudana, lapha baloku ukudisappointwa yimuli. Nkulunkulu wami siyathandaza sithi letha ukuphefumula, letha ukusiliswa phakathi komdeni ngegama likaJesu. Kube lokuxoxisana lokuphilisana kuhle ngegama likaJesu. Khupha Nkosi yami. Imimoya yokudubeka, ulethe umoya wokuphefumula, olomphefumulo ovela kuwe, ulethe impilo Nkosi yami enaphakade ephuphumayo. Siyathandaza ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.